Ti apulisci la bocca e ti inizi Alice ha scottatito e guarda che salsetta che ti faccio Mettene un po' Mettici un bel peperoncino Piccolo piccolo Non sta a guardare Se non ci metti l'aglio è meglio non te lo mangi il pesce Lo faccio a pezzetti Così lo vedono Mo ci devi mettere il prezzevolo E ce ne metto pure d'anno Mettici pure un po' di zenzero Resta proprio bene alla bocca Senza esagerare Mescola tutto Sale ci devi mettere Devi diventare crepetta Olio Quello buono sempre Guarda che belle, come sono lucide Stacca la testa Stacca la testa E leva tutto l'interiore Lei è una sciacquata Guarda che belle Guarda che belle Mo ti vedo qualche cosa per rinfrescata nella bocca Lui si chiama barattiere O carosello Gli levi i semi Metti un po' di zenzetta qua dentro Due alicette Per modo che le dite E questo lo metti qua Ci metti un po' di sale E mo ti risolvi di bagnare E il gordetto Tanto Tanto inizio io Così Siete bella bagnata Oooo Oooo